Time mi know seh mi a dragon. Yuh get what mi mean? Cause memba dem did a Godzilla. Dem, a lie mi a tell? Godzilla. When mi jump off a dam, mi name Godzilla, cause dem never see a man jump off a dam yet. Wait, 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 yuh call dem up a Reggae Fall? A lie mi a tell, no, Godzilla, yuh know mi when dem a seh Godzilla. Up a Reggae Fall? Yeah, up a Reggae Fall. A mi first man jump off a Reggae Fall, up a top, yuh know. And mi see di light. Di dead light. Mi, yuh think a joke, mi? We are the seven head dragon, seven dragon, seven dragon, seven dragon. Give me back mi money, gyal, give me. Big John, when yuh done, go inna mi shop and tek out one box a dragon come put down. Eh, mi nuh tell yuh seh fi mek yuh buy dragon first, man, yuh seh yuh want rum. Because mi haffi tek mi medicine, rum a day, keep corona away. So after this, now mi drink up couple dragon. After this, after dat flask a rum, mi a beat some dragon. Yeah, so mi do it, Dan. One three six pack. Yeah, because we can't waste no time. A so we think we a support dragon, yuh know. Up to di time now, 1 year mi a drink dragon straight, yuh know, man. Mi know seh mi nah buy two dragon, bredda, yuh seh yuh want rum. Mi seh a rum a day, keep corona away. Seh, yuh know what mi, when yuh drink di rum, come like yuh eat before yuh drink it. Yuh come like yuh nuh understand. Eh? Yeah, man. Just catch what mi a tell yuh seh. Yeah. Yuh haffi drink a rum before. What mek yuh see mi seh rum, please? Yes. Gosh, man. Nuff a dem, mek yuh seh rum, please. A rum a day. A rum a day. Keep corona away. Yeah. So yuh think, sha? I mean, yuh know, a seven head dragon, yuh know. Look how mi relax. Yeah. Look how much gyal mi got. A corona lock dem down. Around China. Yuh never understand it. China love mi like she crazy right now. Yuh never understand di writing, but it still love. Right, mi see some crossway something like cat. Wait, seh somebody writing a some crossway. Crossway something like hand cat. Dat one, dat letter yah look like hand cat. Dat di name can't spell. Some white gyal yuh can't spell dem name. Dem name long and so some letter. And when mi look inna mi phone, a bare dem full fi mi phone, yuh know. When mi see some letter chop all cross like dem, mi a wonder if a mi dem a chop up. And dem phone yah see mi like dem. Yeah. Cause dem mek mi learn a lot of things. Which phone? Digicel phone yuh have or Lime? Digicel and Lime. Yuh have both a dem? Both a dem inna mi phone. Eh? Mi have Lime chip and Digicel. And Digicel chip, so both a dem inna yuh phone? Inna mi phone. Eh? So which one a dem yuh prefer? Yuh prefer both a dem? Well, mi use di both a dem. So mi nuh left out none. Mi nuh mek none feel like dem get left out. Yes. Mi a put on credit pon da one and mi haffi put on credit pon da. Mi a put on pon Lime, mi haffi put on pon Digicel. None nah left out. None nah left out. A so mi treat di likkle youth dem too. Mi a gi da one yah 1,000, mi gi da one yah 1,000. Yeah. Mi gi da next one deh, cause dem go kill dem one another. Yuh haffi know fi, yuh understand? Yeah. If yuh have yuh son or yuh daughter, yuh nuh left out none, yuh nuh gi da one yah ice cream and nuh gi da one yah none. Yuh gi di two a dem ice cream. War a gwaan. War a gwaan. Yeah, a so yuh treat di phone. Like talk to yuh people have sense. Yeah. A so mi treat di phone. Yeah. Bwoy, a wah day mi see seh corona away, yuh know. Can't get fi go out and Well, di corona, mi cannot get to learn, go out, but mi a learn more and mi feel more like di corona dem. Mi history bout di first car yuh buy. Car? Dem deh back, bro, dem some deh a long time, so, but di first car mi buy, Fighter jet? No, di first car mi buy was Taliban. Taliban. A DX Corolla inna dem time deh. DX Corolla, yuh know di DX dem. Right now mi see dem a Dover, dem have dem a run, a put big engine and a run race back wheel drive. A first car dat yuh buy, Taliban. Toyota DX Corolla. Yeah man, di DX, after dem mek di new shape DX dem. Yeah. Di 110 dem looking like D, and di mark DX. A new shape. Yuh see mi, but mi tell yuh dat. A di baddest car dat. Wicked and di Yellow Eagle. Alright, yeah man. Fighter jet come down inna yuh, inna nowadays when right yah now fighter jet nuh dead yet. Fighter jet still alive. Yuh see mi? Dem didn't get di Camry. Rum mek yuh a belch, yuh know, yuh see dat a cup a tea. Yeah, mi heavy, man. A so mi deal wid ting. Mi know mi healthy. When mi drink di rum and belch like dat, yuh know seh gas nuh tek mi. See? Den mi have di Camry. When mi get mi buy it from Chuncho. Di Camry, it fast like bullet. Police run mi down straight wid dem, man. And dat's why mi just nuh bother wid di car ting dem, yuh know, 'cause my father was a bad, good driver, yuh know. So yuh ever run di police wid di Camry already? Yeah, man, mi run di police. And yes, man. Which part? Mi haffi run. 'Cause dem run mi down fi ketch mi. And mi haffi run. Which part? Drive round Capture Land. And di river, di tractor dem did cut di river go a Capture Land, go straight over Harley. And get mi reach over Harley, di whole a di front end dem a drive, mi a drive from one side. Stone lick off some piece, piece. Stone it. Yeah, same place mi lef it. Same place. Weh yuh do, drive and lef dem and jump out a it? No, mi a drive and go through di river, di tractor. So hold on, hold on. Weh a gwaan, weh yuh go do, buck up inna dem? Mi buck up inna dem a scheme. Yeah. And when dem see mi chuck off a river, run a boys dem deh so. Dem nuh bother follow mi. Wid di car? Mi just a race and mi go to one side drop down and mi seh, "Gosh." Boom, next side drop down. Mi seh, "Oh God," mi come out a it and boom. Eh? But dem did stop run mi down, 'cause people seh mi nuh need fi a run because a Chris dem and dem nah do mi nothing. Yeah, man. First time when mi a drive, man. Before, Godzilla dem, Godzuki dem, dem give mi name all when mi a come up, yuh know. Yeah. So from long time mi know seh mi a dragon. Yuh get what I mean? 'Cause memba dem a Godzilla dem, mi, a lie mi a tell? Godzilla. When mi jump off a dam, mi name Godzilla, 'cause dem never see a man jump off a dam yet. Wait, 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 yuh call dem up a Reggae Fall? A lie mi a tell, no, Godzilla, yuh know mi never seh Godzilla. Up a Reggae Fall? Yeah, up a Reggae Fall. And mi first man jump off a Reggae Fall, up a top, yuh know. And mi see di light. Di dead light. Mi, yuh think a joke, mi? Yo, yo, weh yuh seh, when yuh jump off a dam first time. Oh, yeah. 'Cause dem time di water deep, though. Deep, yuh know. Yuh go way down deh. Weh, look up back so, 'cause mi a go down like, yo, listen mi now, man, mi just a go down like a iron, yuh know. Yeah. 'Cause mi a go touch bottom fi go up back, yuh know. So mi look up back, mi see di light. Oh, get mi fi gap so. How part mi head push up, so mi know seh a some likkle water screecher save mi. Some likkle water screecher push mi up, and mi couldn't mek it. Screecher? Water screecher? Some likkle, yuh know dem, some weh live inna water then. Yuh know, yeah, screecher. Yeah, water screecher. Some, yo, some, so what kinda light yuh see? Blue and white light, a blink. And mi know a nuh turtle. A whole heap a light dat yuh just tell mi, one blue and white. It a blink, it change. It a change. So maybe a di dead change. Mi a see a dead light. Mi a seh mi nuh want ever dead light. 'Cause mi nuh want ever. And mi cyaan see what, mi cyaan see sun yet. But it favour di sun one night time, like mi see sun a shine pon mi. Di time mi reach about half a di distance. Di sun a shine down inna di water, so mi deh, mi know seh mi deh close, but mi deh far, bredda. So watch out. A wah give yuh dat braveness fi jump off a top a Reggae Fall dem time? Well, dem time deh. Is a woman yuh see down deh or something, and yuh waan impress her? Dem time deh, yuh know. When mi jump off a dam, yuh know, before mi get di name Godzilla. Godzilla, yuh know, mi name Busta Rhymes. And di time Busta Rhymes a do di bad song dem and man a wear jacket and dem something. So mi seh, "Busta, Busta, man. Busta, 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 man." Big up, big up. Hype, yeah, fi jump off. Yeah. So mi mek one jump, bredda. And a so mi see di light. So mi see mi dead. Yuh nuh believe mi? Water came right down under di water go, and di water a beat inna mi back down deh too, yuh know dat. Yeah. And mi haffi push mi foot pon di sand and come out. Well, anyway, mi know seh is a mage save mi still. Di light weh mi see, A maid? One a dem river maid, yuh know. Yeah. Man, mi nuh know. Mi a tell yuh, man. That's why mi tell yuh bout di light, but yuh nah pick it up. I see one, but mi see light a come. And mi know seh a it push mi up fast. Save mi. Yeah. It save mi. But mi nuh dead already. Believe yuh mi, man. All a dem something dem, mi walk wid dem every day inna mi. Yeah. And nobody nuh know. And when mi come up, mi hand dem up in di air. Yuh understand mi? 'Cause mi know seh a help, something help mi, but that's mi. When mi young dem time, mi about 16. Time yuh name Busta Rhymes. Busta Bus. Put it up and then to the play with that. Come to a Madhouse. Yeah. Madhouse a kick. Madhouse. Deh. Yuh hear dat? Di whole crew did deh. Yeah. Be a mad thing. Yuh hear dat? A so yuh have all Darren dem. Yeah. Yuh have Mr. Bean dem. Yes. Yuh have Tenor Saw dem. Whole heap a more a dancer crew. Di whole a dem was dancer, Darren, and di whole a dem, and now dem come turn gangster. Yeah. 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 And Mr. Bean dem was di best bloodclaat dancer dem inna di Madhouse crew. Well, sometimes dem was crazy. Dancehall was nice. 'Cause when yuh go a dance, yuh see some booby inna some big pluff jacket, yuh think a, when yuh see booby, yuh think a England yuh deh. Who dat? Booby. Eh? Yeah, man, gangster and kicking and, yeah, street man. Yuh see what I mean? So dem one deh use di jacket? What, yeah, man? Place hot, man, Madhouse crab. Eh. What we a talk about, man? When yuh see all mi a go down a Madhouse, man, a dead, man. What yuh call Madhouse? Madhouse was Mom's place. Oh. Every Friday night. Every Friday night. Well, Madhouse get crazy. Yuh see, yuh touch out clean fi go down a dat. Man, mi haffi come out fi come see Sham dem. Yeah. Natalie dem, some hot girl. Yo, yo, yo. Yeah, man. Inna my time dem, man, and all dem big, all dem girl round a capture land. What yuh a talk about, man? Some thick girl. Some thick girl a come a roll and seh, when yuh hear all dem tune deh a play, as God live it, man. Platinum get crab up, man. What yuh a talk about, man? 'Cause mi have a bad style, so, yuh know, be mad people. If yuh nuh mad, yuh cyaan inna dem place deh, yuh know. Yuh give dem it and yuh know yuh mad. Yuh see mi, yuh seh, yeah, madness. Yo, so dem time deh weh yuh use to dress? Mi? Some big bad jacket mi wear dem time. Jacket big and pants big. Yeah, man. Yeah, man. Pants haffi full a room. Yeah, man. Dem time dem man nah wear tight pants. Yeah, man, yuh dead if yuh wear tight. Yuh dead if yuh wear tight pants. I bleach one a yuh face, I, yuh dead. Yeah. Yes, man. Inna dem time, di man will kill yuh. So weh mek dem call down deh Madhouse? Because this is a show it already. Yeah. Yuh have to be crazy when di sound dem a play and then something deh down deh Madhouse, dem call it. And how song did a play? And mad, dem call out di Mad Gang. Yuh nuh remember dem song dem, man? Mad, yeah, some Monster Shock. Yuh know what I mean? Yuh know mi a tell yuh bout dem time deh, Don. Yuh haffi crazy. Yuh hear dat? Yeah. Eh, 'cause yuh do Dollar Move and something. Dollar, no, man, mi a tell yuh bout something. Yuh know we come deh and yuh know we rapping now. Yeah, yuh know. So rapping some Tupac and then something. Yeah, yuh know what I mean? Biggie and, yuh know, yeah. A shot. Yeah. Up deh. Think a joke. So when di woman dem a call, a yuh bredrin? Yeah, man. Somebody a call. Money dat a call yuh. Yeah. Give yuh back it. Tell yuh fi give yuh back yuh money. Hello. Hello? Oh, what's up, man? Tell mi give yuh back yuh money. Mi deh yah, yuh know, boss. Oh, yuh bout charge. Cash. When mi seh mi have cash, man. Some girl from foreign seh dem waan cash. Mi seh, "Go to Bobby in such and such, West, West." And when yuh see Bobby, tell Bobby seh I said to give yuh 10,000. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Bobby inna live store, nuh put him pon di phone. No, we nah do. But such man, so, up that side, yeah, up that side, that side. Yuh understand? Yeah. A rum, rum we deal with, rum and, yuh remember, yuh know, Seven Head Dragon. Remember we have two dragon. Remember a dragon mi drink here, sir? Two dragon. Look, mi a buy dragon. Everybody love dragon. But what, we mix di rum with di dragon. Yeah. Yeah, Bobby come from, look at when Bobby up Come from that side. That side. Yeah, that side. I can know the thing. Side. Yes, that side. Boom, we are going. Him see how mi kick up deh. Dem boys play my songs straight all over. Right? Mi drink dragon worse. Mi drink it fi di better. Right? Yes. And I know mi nuh stop drink dragon yet. Yeah, man. Mi see di likkle, di girl dem a drink dragon. Some a mi seh, "Unu don't drink underage. Unu mek sure unu drink over 18 and over." Yuh hear mi tell unu? Alright. How yuh drink, come, please? Dragon? A dragon we seh, man. And rum. Oi! Dragon and rum. Nah, I know that's something, man. Respect yuh. So, hear mi seh something. Weh dem dog up pon di counter? Yeah, put di dragon, put one more dragon. And weh mi a drink, yuh want dragon? So when mi a go use advertisement. Oh. Mi just seh advertisement. But mi nuh want di phone fi run out of current. And if di phone run out, we have Seven Head Dragon wrap up inna plastic. Yeah. So, hey, yo, whoa! Yo. Dragon deh yah, dragon deh yah. Wow. Yeah, subscribe to, hey, Rum Please TV. TV. Yuh see? Get we crazy. Dragon deh yah, dragon deh yah. Hey, yuh know it's a big bad dragon representing for, yo, yuh know di big bad Rum Please Yuh see? TV. Yuh know. Get we. Dragon deh yah, dragon deh yah. Every gyal, dragon deh yah, dragon deh yah. Mi sing dragon deh yah. See yuh go along yah deh. Look how mi bad now. Mi buy di something fi yuh, fine fi mi. Yeah. Di girl a seh mi seh she nah gi mi any. Yeah. Mi a seh, "Mi girl, gi mi back mi penny." Yuh never know seh a nuh yuh did work. Yo, gi mi back mi money, gyal, gi mi back mi money. Gi mi back mi money, gyal, gi mi back mi money. Oh, mi cuss bad. Yuh see mi play? Yuh see mi play? See, get back di money. Get back, Ras, again, a jump wrong place. Oh. Get Ras fuck, yuh know, mi seh, "Gyal, gi mi a box." Mi seh, "I'll know that side yah nuh come out, nuh push out back here." That fire, mi seh, I can beat di gyal and tough like Uncle Man box so wicked to bloodclaat. Mi seh, "Mi can't believe so, what this, man?" Yeah, get a good fuck then. Get to Ras fuck, not even see mi nuh see how di gyal get no sex, get a good fuck. Mi seh, "Gyal, gi mi a box." Mi seh, "I know mi neck nuh come back good yet, a turn good." Yuh nuh hear mi seh, man? When yuh nuh hear mi talk and come out inna big man, a God mi too, mi know seh yuh will go a prison fi likkle man, yuh know. But di woman tek out mi money, when him a run, him nuh lef di money. When mi come a see foot, di amount a girl weh mock mi a seh, "Yuh fuck and yuh a beer, yuh go, and yuh seh yuh shoulda come." Mi seh, Yeah. Yo! Di amount a girl weh waan sell mi now, mi never have money fi buy. Mi never have enough money fi buy. Cha, every girl weh buck up here dem now. Yuh think mi a mek yuh sing bout mi? Gi mi back mi money, gyal, gi mi back mi money. Yuh think mi a mek yuh sing bout mi? Mi seh, "Hello, baby, come here, yuh look nice." Seh, "Oh, who yuh a talk?" Yuh think mi a mek yuh sing bout mi? Gi mi back mi money, gyal, gi mi back mi money. Run di something. Yeah. Oh, yuh think bad, I want to you. Sister, I want chat around dem mek yuh charge. No, man, let mi tell yuh this. Yuh mix di rum and yuh nuh start drink, yuh nuh start drink it, I mean, I drink none fi charge. Mi, as a man, mi name, alright. When mi out there in di grass, dem call mi Flex Vibe. So if yuh nuh have no flex and so, mi nuh rate yuh. If yuh want mi rate yuh, have di flex and have di vibes back it. 'Cause yuh can't have di flex alone, 'cause yuh just a flex up a man refrigerator and think, oh, yuh seh, oh, yuh bend up, so yuh flex up, and yuh nuh have no vibes back it. So mi seh, yuh, with di flex, vibes. Weh wi car name? Weh wi car name, Bobby? Real flex. Yes. So everything we deal with flex. Yes. If yuh have a girl and she nah laugh and yuh face a flex, it nah, a nuh good, da woman face tough. Yeah. Yuh flex. Yes, she's not flexing. She not flexing. When she walk, she stiffy and move like dead, nuh move so. Mi nuh want dem woman deh. When mi seh mi want, yuh just listen mi nuh, man. She's not flexing. Mi seh she not flexing. She don't know fi flex. Any man can draw dem way. When yuh have woman weh a flex everything, dat di pum pum a yuh alone. Listen mi nuh, man. So mi seh she haffi have di flex, and plus she haffi have di vibes. When mi friend dem come link mi, she full a vibes and so. I seh all a dem a kin dem raas teeth, 'cause dem think dem a get some feed. Mi send dem home quick. So what kind a woman yuh like? Yuh like di woman dem thick, maga, fatty, what? What yuh a talk bout, man? What size? Well, di size. Mi think about mi da sample. Let mi see weh mi da sample, because mi nuh know yet. Mi waan see many, many girl. But look like yuh nuh have no special size. Yuh like any style. No, all a dem. 'Cause mi nuh think mi just want when mi sample dat one, mi seh a yuh, yuh know. Yeah, but mi a seh like a size. Yuh want a slim one. Size, oh. Like seh as a slim as yuh prefer, or a fatty, or a thick as. Slim as box mi, mi nuh know if a one a dem box. Mi haffi go, yuh understand mi? Mi nuh know if mi do, 'cause di amount a lick weh mi get from woman, mi nuh know if mi do again. So, eh? So if yuh mek woman a lick lick so? Well, let mi tell yuh dis, yuh cyaan lick, alright. So how unu, a weh unu a do fi nah get no lick? A weh unu a do fi nah get no lick, mi waan know. No. Because di amount a lick weh mi get fi behave miself, so mi nuh know. A weh unu a do? Yo, so weh yuh a do fi a get lick? Yeah, man, when mi get a lot a trouble. Mi agree and so, so mi a gyal, so mi go out deh wid di car, mi nuh come back. Yuh get a brag and a, yuh get weh mi mean? Mi think, yuh know weh mi mean? So, weh gwaan and so mi go buy and get fi mi liquor and whole heap a war gwaan and so, and mi still nuh kill nobody and nobody nuh hear seh Moses do dis and do dat. Man hang demself over more than dat. Yuh get weh mi mean? So mi a tell yuh seh, yuh haffi have di guts fi do certain things. Yeah. Weh happen to mi a Bay, I didn't know about it. I just a girl. Yeah, mi a first experience, yeah. Yuh understand mi? And find miself seh dem a clip mi pon camera. Yeah, and that is not a problem. And that is not a problem. Well, mi just wouldn't mind, it wouldn't be a problem to some people. Yeah. Yuh understand mi? 'Cause nuff pussy vex wid mi, nuh, through mi go buy girl and so. So dem fi vex yuh. Yuh cyaan tell mi weh fi do. Mi a mi own big man. Dem prefer yuh come spend di money. And mi nuh married. And I seh mi married and mi just have a woman weh mi call and seh, "Stay yah so. Stay yah so, mi Dragon yard." She moving pat. But di last time mi see yuh come fi a look gyal up a so and butt up yuh man. Yeah, people a talk nonsense, a lie. People a talk yuh ass. And mi wash pon di gyal teeth. Yo, yuh too lie. Yuh come over wid a piece a iron. Big piece a iron.